Ko te kaupapa Race Unity Speeches he tūāpapa e rere ai ngā whakaaro o ngā tauira kura tuarua me pēhea e pai ake ai te whanaungatanga ki waenganui ngā iwi katoa kei tēnei whenua e noho ana. I tīmata tēnei kaupapa i te tau 2001, ā, mai taua wā ki tēnei, tokotoru anake ngā tauira kua whakaputa whakaaro ki te reo Māori anake. Engari, kei te tupu haere taua nama ināianei. Anei rā a Micah Ackroyd. Ko ia te toa o te tohu Manukura i te Reo nā Te Taura Whiri. I ngā kōrero kaikiri, i taku kura, i taku rohe, i taku whenua anō hoki. He whakawaha i te kaupare kaikiritanga mā roto i tōna anō reo. Koirā te mea pai, te whakatairanga i te reo Māori ki runga i aua mea nui rawa. Nō ngā rangi whakatā, tū ai ngā whakataetae kauhau Race Unity, he arotahi ki te kotahitanga, tokotoru noiho ngā kaikōrero Māori kua takatū ake. I puta i a ia ētehi kōrero whakarawerawe mō tēnei mea te whakakipakipa, te whakaoreore i te tangata, i roto i ngā tikanga e ora nei tātou Aotearoa whānui. Me te aha, kua 23 tau e tū ana. Whakatauira nei i te pūtahitanga o tēnei kōrero. E ua e te ua tāheke ki runga. Ā, kei te piki hoki te tokomaha o ngā Māori e uru mai ana. Oh he tino rawe te kōrero i te reo Māori. Like I felt like speaking my language that I learn every day was fantastic. He hua anō, he huarahi anō i roto i ēnei momo whakataetae ki tō tātou nei taha Māori. Mō Jacqueline Te Kani Nankerville, ko te tū i roto i tō anō tuakiri te mātuatua. Te mana o te mōhio i tō ake tuakiritanga. Nō reira hoki anō ki tō ake tuakiritanga, ā, ngā kōrero o tō ake rohe, ā, anō hoki te whakamana i tō ake kāwai whakapapa. Me te tūmanako nui kia maea ake ngā pūkōrero ki te whakaputa whakaaro i te reo. Ko te mea e tino pīrangi nei, e tino hiahia nei taku ngākau, ko te whai wāhi tonutanga a te Māori ki ēnei, ki ēnei momo whakataetae. Inā rā, ko te tipu o te māhuri, tērā te tipu o te rākau. Ki te ao mārama! Mike Ackroyd, Te Karere.